Esi sisahluko sesibini sikaNomabhelu. Isaqhwithi safika umakhulu notatomkhulu besegadini. Sasinamandla ngokungathi sasihamba nomtyholi. Ngelishwa umakhulu notatomkhulu babhubha ngokoyiswa sisaqhwithi. UNomabhelu wabalekela egadini isaqhwithi sisakugqitha ngeenjongo zokhangela umakhulu notatomkhulu. Ey, wathi xa efika omnye nomnye unabele uqaqaqa. Zange awakholelwe amehlo akhe, waqhwanyaza kabini kathathu, wasitsho isikhalo okwentwazana exhwilwayo. Akucinga ukuba akasenabazali, umakhulu notatomkhulu nabo abasekho, kwanyanzeleka osule inyembezi, aqine ajongane nayo ngqo le meko. Wahlala iiveki ezintathu ezivalele endlini emveni kwesifihlo sikamakhulu notatomkhulu. Wabona ukuba ixesha lihamba kuzonyanzeleka ephumile enze imisebenzi ebeqhele uyenza. Nangoko kungeke kusafana kodwa ubomi bobabaphilayo. Wathethela ngaphakathi esitsho uNomabhelu ke wayeyintwazana eqinileyo nangoko wayemhle kakhulu wayengabonakalisi kutyhafa. Waqala waphuma waya emlanjeni eya kukha amanzi okusela. Xa efika emlanjeni wadibana nesele. Ya ke lisele elitheni na eli? Akalihoyanga waqhubeka wakha amanzi. Xa efika endlini, hayibo nali eli sele bendilibona emlanjeni. Walijonga waliqwalasela. Uyabona wena ndim nawe namhlanje ndiza kuthi di ngale tyiwa ngoba icacile awubhadlanga. Oh isele likaThixo labe lisoyika lingcangcazela. Oh bhelukazi torho ntombentle enamehlo agqamgqam ungandigaleli ngetyiwa. Latsho limjongile ngamehlo alusizi agcwele inyembezi. Yebethuna mihlola yini nale isele elithethayo yitsho leliphi eli gqwirha likuthumileyo apha? Kwaye igama lam ulazi kanjani? Wabuza uNomabhelu eqonda kakuhle ukuba ufuna ugqiba ngalo eli sele namhlanje. Uyakhumbula ngemini yesaqhwithi ubalekela egadini wafika umakhulu notatomkhulu bebhubhile. Ndandikhona ndisemva kwakho kodwa wena zange undibone. Sukela ngaloo mini oko ndandikulandela wazivalela endlini iiveki ezintathu. Ndandisoloko ndinawe kodwa zange undibone. Ngala mini uphumayo uya emlanjeni ndafika kuqala zange undibone. Igama lam ndinguLisele, ndingumhlobo wakho, oko ndisoloko ndinawe. Ndicela nawe ube ngumhlobo wam. Lisele, ndibe ngumhlobo wesele. Hayi, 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 ungazophambana. Watsho uNomabhelu ebhidekile. Wathi uLisele, Nomabhelu hlala phantsi ndikubonise umlingo. Wahlala phantsi uNomabhelu ngokuba wayefuna ukwazi bana uLisele wayezothini apha. Vala amehlo akho amahle Bhelukazi aqamqam ndikubonise umlingo. Wahlala phantsi uNomabhelu wavala amehlo akhe. Wathi esakuwavula xa ejonga phantsi kugcwele imali eninzi. Lisele, imali engaka uyithatha phi? Yenye nje yemilingo endinayo lena Bhelukazi. Ndivumele ndibe ngumhlobo wakho ndizokwenzela imilingo emininji. Ndixelele ukuba ngowuphi umlingo ofuna ndikwenzele wona. Oh, uyabona iinwele zam ndaye ndazicheba, bendicela undikhulisele zona zibe nde kwakhona. Ulisele wathi kuNomabhelu makavale amehlo, wawavala uNomabhelu. Xa evula amehlo iinwele zakhe zinde kwakhona. UNomabhelu wahlala noLisele behamba besenza imilingo endaweni ezininzi. Yaba kanti uNomabhelu noLisele bangabahlobo kwaye bazophila bobabini ngunaphakade. Phela phela ngantsomi.